Ньурбаҕа Россията предприниматель күнүгэр аналлаах Саха Республикатын бастакы президенэ Российскай Федерация Государственной Думатын депутата Михаил Ефимович Николаев көҕүлээһининэн Бүлүү ыҥырар диэн инвестиционнай форум ыытылынна. Бу форум түөрт Бүлүү улууһун 2022 сылга диэри сайдар кэскилин торумнуур соруктаах тэрилиннэ. Манна республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччыта Павел Маринычев салайааччылаах Дьокуускай куораттан улахан делегация, түөрт Бүлүү бөлөх улуустарын салайааччылара, предпринимателлэр уонна Ньурба куорат олохтоохторо кытыннылар. Ньурба, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар улуустарын муниципальнай оройуоннарын баһылыктара Саха Республикатын инвестиционнай сайдыытын агентствотын кытта үлэлэһиигэ сөбүлэҥ түһэристилэр. Инвестицияҕа, инфраструктураҕа, тыа хаһаайыстыбатыгар, олох-дьаһах экономикатыгар, урбаан эйгэтигэр уонна да атыны дьүүллэһэр площадкалар, санаа тастар, төгүрүк остуоллар хас да сиринэн үлэлээтилэр. Бүлүү ыҥырар инвестиционнай форум быйылгыттан саҕаланан аны 2022 сылга диэри ыытыллара былааннанар. Бүлүү түөрт улууһа саҥа хардыылары сөптөөхтүк оҥороллоругар маннык таһымнаах форум ыытыллара улахан өйөбүл буола туруоҕа. Бу проегы биһиги республикабыт 100 сааһын туолуутугар аныыбыт. Онон сыл аайы кэҥээтэр кэҥээн иһиэҕэ, аҥардас республика эрэ дьоно буолбакка, улахан бизнесменнэр кэлэ кыттар буолуохтара манна, омук бизнесменнэрэ кэлиэхтэрэ. Оннук мин сыаллаах, оннук толкуйдаах үлэни бүгүн саҕалаатыбыт диэн этэбин.